Я волон кендигарачилер бит, улечахе биттен. Вонна букабаре югас курду биеге хагасифи битир холбаннувод биеге арахе ритар билингол хаболотурар тюгеннере кепсетер тихар тюген митигер биеге михаядда кеттар. Агастагосу сонте деки хусет тон тагос сурбекке алтоникке. Летена студия мне бир битю деники то тагастагохун сетте биеге студия битир хаяндан эриенкелер. Динунгарабут вонатан билиген рынок сиганыгар урбан сайдут ветигер оларабут кихи диета то урате толкуян. Сыннар кеме болла дженеттаха. Лаханалгас болбата болон уха бе көгөлөйүнүн өйөйүн бу сударыстыбы түттен кайдык өйнүлөрү. Тенне граннар биеха кайдык берилелери бу коммерческа сохтерилтелер үлөлөрүн биеге түһө өйү бит. Ол тоонун бүгүн биеге кепсетек бүгүн көрөчүлөр бит. Бегы төскөтүн тохмет идеялар, бегы саңы көрүүлөр, тохмет ураты толкуйдак болла кытына бу берини каянда болгоюн көрүн. Онна коммерческа сохтерилтелерендер кайдык он на теренах питине биги кайдах были лабуты. Олтух нам бегун биги кепсет их пит. Харман на гитан кестивин сагалубут, а на кину грешлер бит. Аянда гитарин. Если ты говоришь на тему, нагас тоуси сонтю, дикю хесет тон тоусир бекке алтоникке биги вот запад. Немера. Но нам бегун биги студия бутер кельбит джиттере ингрелин, он на кибит, на билетере. Вахас таки дюти. Кибит, это кихана? Степан Анатольевич Саргадаев, Саха Республикатын Ичет Джелатыр, у нас социальная коммуникация министерен. Надежда Моисеевна Наговицына, коммерческая сохтерлителер Юр Биркельвин ресурсный кин координаторан. Она Татьяна Фанасьевна Павлова, бүгін атамай курды грах сертен анам менен айыннан, бұл сетем ашесіні түмсе салай айтшыты, Россия Федерациятын президентін ғранын кайылағы кілің оралыр. Өтеке әнен. Дәттін, басын түрін ете коммерческая сохтерлителер ден Беги кем не акилер бити, оно бахар кара, украчло битир. Кем не акилер манна? Утёки хенен, манна тан локал гасты бахара була хана бу коммерческая хох общественная телеле булух тарнада. Кинле була на басатан туран бейдерин тустаргар бу доход киллерер до ол тухур или бу бакка холора киллер бит доход тарн була на сылан бу бейдерин проектор нонна бу үлөлү хиджер эйгелерин сайынарыга үлөлү хаттерлер болду. Бир сөздө такынан тон регистрациялама холобуру деген нехелектеги хүддөр бөк арас түрбөлөр баалар арас үрөктө түтүнөн болгон культура түтүнөн да болгон улахан түмшүлөр баалар ол олор юридически регистрациялама тонна кинилер бейлерин нехеленилерин хайдытыгар эбетер холобуру бу арас кыхылха ки бюджеттери өйөһөн бу пруху болгон бу кайыттан башкаланган ки бюджеттер браптерин, көңілдерін немей қарысты жандару иди, үйрети, реабилитация, профилактика өтетер қамсына жан проекттер бата көмешкенер. Әйтін, өйінер болар. Атайте бұл ұсырды кетті қа қолуыра қаз бидін әлекке түтел бәлер ден балылар дақтап түмсуіте, аға түмсуіте, біле истинден де түмсулер. Әтеніктір күттіқтірін әпті бұл мәнді коммерческі соқтелілді бұл ғетінен? Кинер була на юридическое телете, куда регистрация за соплотно хумиохин каттабаттар. Кинер была на химбир тухлак джелани уроллар, а химбир общественный телете, курдук огна бара кинер именно юридической доктора хох, браптера хох, буманы конкурсыра каттар. Буманы конкурсыра каттар, топ сайна коммерческая сохтарелте ден беге хокон будет на цоконтолны этах петне, кинер була на именно регистрация муплохтахтар, телете курдук, он на туханнах лидерин устаптах лухтахтар. Устаплых тахтар. Да. Вот это где было там идёт, когда тем сюгутин бу юридический тинен харскаллах он дуд. Беге то бу там и не хилиген горной лухугар нуко сидим ден бега трилтелях пит, и китинча агасаллах регистрация ламу пит. Рапорт толуга. Тараха бир бастыкалар болу да, но? Бир бастыкаларына. Өлеген бұл сақасырын үрдінен грант ұлытығар сақасырын бастың нехелектергер кейрі хеджабыд. Білеген атамай нехелеген апшестивниктара уже үхістегілін президент гранынлары сетістеген. Эти туғынан жартынар түмсіні, эти төлбәттен ең ол атын да? Төлбәттен атын. Бігені толыра ата координационный совет апшестивнасы сетім дем болар. Ол ата 16 түмсі үтін бартын маны күтімен олыра бұд.
Карнасуны совет курдук. Он эти не петин курдук. Эджанор тим сюлере, эджахталар тим сюлере, кырджастар тим сюлере, эдериелер тим сюлере дейди. Опсы 16 тим сюлене тимен олар агуд. Оны барытын эхеге. Отчығыны кенелер проекттерін эхеге көмінің холубыры көміскен гран олады. Творческой группа терін ақсы бұд. Оны проект құрыям барымын тиярағыны грантовай конкурстарға күтті бұд. Білген әтінлік бұлырыңыздың әхе министерстві әтсөрінде болды дейте гранлары. Атын чөккен әттіға кетейінші оның асылты мүктен бейі үлі бүтін сағалағып бұд. Бәйге оның әттін екі тейінші оның тоғысылға құғаны қоқыдырылы әппет. Олы бәтір құлымына білген бұл тон основны ұлыққан ғрамы планы бұл президент ғранлары болады. Оның бұлырын бейі осыя бұл түмсүйлер бет. Төрдің 5 миллион соқ өйкәрінген ағыл бұттыра, құғаны оғы сұйпыра не тиханады. Оныттың бұл сұлғағаланыңызда бастығы әтап ұжы түміктенің өнімі ұжы бейгі некоммерческий организациялы бұл түбекі миллион соқ өй бұл бәйлерім проекторын ұлыққа келдеріге ұжы ағылан тұралар. Білейін, 2 сетап ағыланына, 2 сетапы бұлана бұл құлын тұтарғыты бейт жағылаты әдірі заяпы құмы үйті болар. Оны оланы түміктерім оланы бейі бәсеген ағыланы тұғы білек біт. 2 сетап түмігінен. Оныны олық қылғасты кәттер бұл ақаттың бейі республика бұл апшесіне түмшілер регистрацияларын өттетер. Оны осынан инициативы бұл ғытынан бұл ғыржданскан инициативы бұл ғытынан үлді активнай бұл. Үлді активнен бұл құлабыра білген регистрациялым мұд, некоммерческий организациялым мұд 2-3-9 төттір. Республикадың 2-3-9 төтт. Білім бұланы бейі ұлыған болқымта бұтын бұланы ұран тұра бұд тоқта. Аруйонығы күйіске хайдарғыр. Оны бұланы құлабыра бұл ғорны өкі білетен астығыр. Ғорны бір бастың үлілік ұлыс Гранын хетті кайылақ, түн хетті де кайын тұрар ұжы. Оның қысыды кайы қоғып? Қолуыра ғылай күттін, ұтын қас этап айы күтті қанада арас проекттерінен. Қолуыра бі проекті этап айы бірбәккен. Оның ұтын хаңаттан хаңаны бұланы қолуыра бұл кенілер атамайдар кендерін әтер болдақына, кенілер маңы қасты түмсүйіні барытын иджылыр олдар. Оның қолуыра аға түмсүйді бәйті тұспа проекті, бәйті тұспа көрілдіғақ. Бұл иелер, күджағастар тұспа мүй көрілдіғақтар, оның ғылын ақсын бұдыңдегі бұл проектін келдерін елдер. Оның бұл ғыраңа кім бағалақ барды күттін хөп, оны бұла бұл хөпке білетен аспыттан күддің. Ама ғыламын өттен регистрация бар бұлында да юридическе. Дәтшіңі қайдық регистрацияна ағыпты? Тәғу құдыргүні, тәғу ұстығы? Тұн бастан тұран некоммерческий тәрілті тәрілінен бағалақ жон дүмсі өтті болар бұлға дейді. Біз оқытық кейі болбата, бұл бәйтін бей тәрілті күрдік. Бұл тәрілті болғанына именно тұғынан жарықтының бағарарын, тұғы социальны проблемаларын бағарын бағарықтақ. Оның тұң бардың сейілі үлетін қайысқаларын бардың ұстабар құрыяр. Оны бұл ұстабы бұлағана қанық территорияға өлелерін бұқарықтақ, ұлысқа дұу, нәхелекке дұу, бүтін республикаға өлелерін дұу, оны бұқарам баран, еті управление министерства юстиции тиен тұттырар, оны тұттырам баран тұттырар, оны бұлағана ол тұттырдағына ұжы регистрациядан астағына ұттым білден тұрар ұжы тұқылар білі юридиске тәлітті көді сейделісті олар. Ол делесі лақ болығаны кене өттін некоммерческий тәлітті көрдік ұжы конкурстарға көттен керен барын. Өтшіңіні кене қолуыра бейді бұл регистрациялығына көтініні оның бүтін қалы құқтақ өлі лектақ болығын. Бұл опсайынан бейгі ресурсына кенлер бет үлелері қамны хадем болан опсайынан бұл некоммерческий тәлітілер сайдаларығар анантарылы бет кенлер болығады. Барта бір үші қатыстылақ бұлықтақтен, олым бейі кендерге анан өлі бүт. Кендер бір ғранынары ол баққары, кендер бәйлері арас қайысқан өлі лақтақтыр. Тұқ күді үстегі бұл некоммерческий құқты әлі тетерілер. Тәрі ән қайдағай ғанағыр, Татьяна. Тұқ осының үші үйдегі. Бігі бәйбет бұл апшестенниктар еменне нехелек бит сайдарын тұғығар келерге жәрі шапы тұғығар өлелей болады. Ол құрдық құлыбыр Ете президентский гран лупысеп, етімдеймін. Екі тігінші ғағытта ғылаға бейі бастығы президентский гран бұтың возрождение кузнечного дела в Атамайском наследеген қолуыр проегінан ұлбыппыт. Автордар бұла бұл исток әдіріш долар түмсі чилеттір әтілдер. Ол түмігіне қолуыр негелек бітер бейін ашы кузне тұтынны бұт. Ол кузнеға әдір үтшаттар, оғолор, әрджонор. Номно білген сақабы ақтырының ұрыр болуыларсы. Онтан, 2 президентский грамматын 2019 сыллақ алып бұпыт.
экспедиция по следам жизни героя ден бу Советский Союз героя Владимир Денисович Лонгинов юбилейный сюз сылгар аналлах атеп. Бу проект чечетинен биге герой олрах живут улустарнан бу горнай усалдан юхе блю тампа райондарнан экспедиция теридибит. Онда бу экспедиция хомой бут материалнан колубур бу Лонгинов путтухунан киния он киния оран тахардым. Билинчи киниан кырачылар битер көдөрүк бит. Колубура алар төгө худурге бити бу маны президентский гран, колуб президентский гран ден эметин мен бу бадак булады. Эрдебилер бага болу. Эрдебилер элбек арери бу президентский гран сайт гаркирен толронсе, барта интернет через, оно наоборот судургу курдук. Барта яхандук биле окошкалар таканиеллер, ол окошкаларын толронур эхе каннада. Оно наоборот биле кумаханан итердагар бу интернетке кирен толрор судургу курдук. Оно бу устар гытыгар ден хатчы лагатта? Биге бу кине тахарытыгар, киниге тахарытыгар ден оно бу экспедицияға военно-патриотическая клуба олары басыбыттара ағы соғы олаттар. Бо, кенелер бо экипировкалар гарден қолы бұрыл бұп бұд. Ота әлбе қумма кенеге тахарытыр қолы бар бұд тәхеп. Оны экспедицияға айынырға, конечно, ғысығым қатшыта де бензинге екі масынанан бейес үрбекке добыр улес болан айыннан келбіт бұ үсілуғынан. Оны бұ экспедиция күті лақтырын проживания тыгар, астарыгар, егенден көрілілер қатшы. Он та ханан та гранга хаянда на бухгалтерские услуги, услуги банков индиен статьялар киллерия Канада. Значит, это усан тохтин. Бу президентский гран, он это президентский гран, где мы так видел, бах гран на балах, ура социального усхайсхалах, гадиева гран на бар, биреме улухан суммалах. Мана та ханан была на тимчен кекине бар, ми улухан бар суммалах. Это вот дух фондалах видел, бах терлетрола блин, холобра улухку кюшка хеддетрола, бу хилтан 3 миллиард усы бюджеттах, гран это тюк камилюхар институт развития интернета, ден Хангами фонды тәрелдің білген жоңғы әргеға бұл саңа технологиялар, кейлерлергер, проекттергер орны көмі бұл ғытынан әмей өбі қатшыны беренірілдер. Оны бұл айты бұл некемейскі агензасылы кетіп тұқ беренде, бұл беренде. Тұққа надылағы деп. Тұққа жүстеғы деп. Оны әтек қанады, бұл именно ети бұл бұрға бір өтті. Основны бейі қабартуық популарына, бұл фондылар қабартуықта именно социалына ғос. Егер ол қайысқадың қайыл. Қолы бұра, жек әрген арас кіл қат өйен қалыр. Қолы бұра бұрыс өдетті қына күннеға ғырағылықтырады қолан қалыр. Желері отырмайын қалыр қолы бұра бұрыс өдетті қына. Онтан үлде олған кіл қат өспеттері бұл нору өтінеліне жон әрге бәйтін баға түтінен проект оңырын көміске көмек олады. Ити түті өрі тәкілді олған ұрылақ кетті. Сәбілеген өсі кәлір түймек бітер, ити туғының өсі сегілей көпсі тек біт, онына өсенің бұл кем бағарар, бәйті олған туары бір еқтақ болағына коммерческі қоқтелілті тәрінден маңны ғыранға кепсетігер бастықа қырдылар қайдан ұлықтақтыр ол туғының көпсі тек бейнетір белгі болды. Өтеке әнің күндік үрәтшілер біт өсі түгіл, біхеге білеген салғы кәпсіте біт, бұ коммерческі соқтелеттені тәрейен, ғраны ұлы онын өсені республикет түттен өйе біл тұхынан оныққа манына ұйтығылар керелерсіп. О, бастан тұран ұйтығылығы керекіне спонтолюшететтіңде, ұрақаңы төбес біт жекерген көмілі хүйгенден өсі шөйдік чөпчілан етекірі олата, бұ Ото қолыбыры осынан қанды бағыра нәхелекке әм бір үтігіндік қайысқалар бағылар. Кемір ар ағыл, сиыр, арғы, әр, қайыр деп өкінді. Үтігінді проблемалар үддәл бақтыр. Бұрыс өдет тақа білген еті үт бапыруғады кейді қана білген үтігі домашны жұботынындары қолыбыры көрекгестерге дейін. Енді қолыбыры қанды бағыра қайысқаға Именно бастан тұрып проблеманың тарихына да, оны ол проблеманы бұл проектінен қадда бұғарабын дейін. Бұл прос болына да. Енкетін қолы бұры чөпчі тұхайын тұрыңын, оны бұл жоңғы түхі тұхалағы дейін. Қолы бұры бір кейхін дүйдеріне болуын олықта. Қолы бұры бұл нәхіленеға түхі тұхалағы болар дейін. Ол қайыс қаланың бардың
Где конкурс будет на Марубле? Я понял, ладно. Она локалка гостит, имеет холовра государство, бюллетенька тохту. Я понял, тохта тохпана, ладно. Бихи было гая хонуктата. И тут дук проектор, джон когда хориане бит бабла, девятта. Улан на хориага, ладно, кемага дянга бихи ресурсный центр денете дебит. Кинемит. Он кого салая читал, ладно, вечника во органу, то ли мне худе хопоттах. Бу ресурсный центр был на Когда регистрация на Лартан Сагалан, бу фонда, раз фонда лага кеттен, кайлах полалары тие, бу инконы джахджахтыр. Проекты бартын веретен, бартын когда хурияга веретелдер. Онны бияха юристер олралдар, проект хуриячлар олралдар, бия була гражданские выходные ден оду, бүгін усалданга хиджалдар бия команда выпыттан, но мия джонга хергага хюбели ямалды хиджалдар когда хурияга. Онны бийлгаттан булана Илдахан Граны ден бар булуға. Бу бейбит республика утир. Онда мия 15 кайысханан эмети социальная хоғыз кайысхалах генен билген көйі хетті 15 сылайы бітті. Онда памятниктері сөргі сөйтіе бақпырығы болдын, культура бақпырығы болдын. Онда осы өтеуден 5 миллион сөкөйді ұлықан бұл некамеске организациялыға мекеме бұры. Он көп ұланы олы қайдытынан хвестен One Click Якутия порталының барата ағағас. Онда әте бұл Татьяна Петін көддің. Кидина пошагово бартовар. Бартания, когда заявка антолора бутан халам проект. Бартания. Устав образован сайт Тригор Гохтер Дудин и Талларовник Барда. Уган. Тон устав доктора формалар баллар. То обсайна хинби юристка кален консультация лахтарана юрист Бартен Бахарен Берер. Он тон уже терелевитен Бахар дахтарана бо заявление хайда толоролларын каннет хамантиен дугуду тараларын Бартен Бахарен Берер. Он тон устав тарна микорер. Анализдан, холовра, ретан, зубелем берер. А то эти холовра просто видят, как тахал быть тют, кие олорор, без полалар, кинелар, тем сети хам брандар, камерского хтерл тетерине бит, кие тахтерине кинелар тетерине брап тахтар. Тетерине брап тахтар. А кунга тухтон кинерге ухан тухта хох, бабу хох. А кинерган тухтарин тарлилерин форматын бахарахтарин надо, общественный тарл те полалар до фон полалар до ассоциация полалар до. Оно бартан юрисми бартан нилгичи бахарин берер. Ано тон тоа не харенаде. Антон, кое лага каде бахарлари? Каде джон келен? Мене каде уилелери ордук? Осе республика Росијанин телефон президентски грантов елар балаха 206 експерт пар. Республикуден? Росијанин. Росијанин. Росијанин екуј. Оче Росија курор? Аха, фон президент но улана независим експерттар. Олар келенлер бұлана бейдерін қайысқаларының направлениян арқсалда бұл. Холовыра 13 направлений бар, фон президентский грантар. Оның қайысқаларының арқсанлар проекттері батын көрелілер. Бал тұрарлар, сыпыры тұрарлар. Оныттан де координационный советтен бар, фон президентский грантар. Олығы келеріне де оны координационный совет туғын тұрарлар. Шкалатын тұрар, критерийін тұрар. Холовыра бұ балғадыры ағалар. Он там был балтан на махах полдахтарна хайладен, албаттаден. Он был арахана. Холобра 500 чадраден был лана, биом балтан и дюпулана лаладен. 500 чадлах холобра проект был лана. Он там холобра 3 миллион гадр был лана, холобра сеттон балгадраден. Он там сеттон балга тибека, он бияха хиддах кыхлах пулам, он кора биддиим бал тибека хала была, нахала 500 тибека хала была. Очел баттар холовра. Он то хеттон балтен юхе болар уже на суммата лаллар. Он ну улан эти ханада утарымия качу валлар. Эти бхалы тебе мин качу валлар ден. Грамма суо финансирования раз болар холовра. Эн бу проектин олоха кири тиер масынаганан көмілі хэр боллақына ду. Эбетер буланы холовра улухан сквер эти памятник тутан баран от масалоддар боллақына, бейен күйскен олоддар боллақына, борын алабу. Он кон бата суо финансирования кире. Учча таққан улы лир боллағына, он кон мей бата суо финансирования. Эй, хайда хану Татьяна? Бегеса финансирования втерді. Президентская гранга, бегеса финансирования втер, эти бу видео аппаратура накидлер вписи. Индики бегеге бу некоммерческая телете бетегер бейбетер видеокамера лақпыт, бели персональный компьютер дақпыт, программалар дақпыт, бу видео набработкалыр, он тугай бутын софинансирование бұғыт накидлер вписи. Ол аты бұла қаянда ұнық бар бұлықты? Қаянда бар бұлықты. Қаянда ұнық бар бұлықты. Қаянда ұнық бар бұлықты.
бар туар бар булланыш берилген субсидирование. Ото суммата чоккай биллер дөө бетер проект туттул. Отан колобро чоккай биллер булла. Колобро боросудет така 500 тенчага акын. Эм булланы 100 тенчага боросудет амата. 100 тенчага суп. Качык барды чөтгөр колобро 500 тен эхе булуктак тен. Ардыгар хорок конкурстарга бар булач чоклор 1 бригана софинансирование булуктак эндем көрдүк. Берер суммалары. Берер суммалары качык барды. 3 миллион бириктирин хөп. Охо, эм булланы колобро улухан качык хук. Гнам баран колобора тут неофициально денети ханада хеп качатлы колор банку дыким бир. Кинна бу проекты поддержкалыларга хабус саңа тарелебет некоммерческая организация буллана хаддар аттон харази тагарга хибеттер буллади бетте. Олем буллана колобора кинлер ари качатлылар 3 миллион ихине ним бирелер. Хеп онтон ден опытыраңын колобора бу билген атамайын опыттак буллади бетте. Билен уже кининде көрөлдөр да бу кинне уже кахаста кылыналар халка нигер манкатын проекттерин деп кийеге билим бие уже алтага хетте агыс миллиондор бирек тактап кеткен. Колор уже ондык эксперттер ондык сыны булга кийдилер. Антетем президент Гранади, анте республика Граннарыдан төгөл багай онна ол онна эксперттер кимне ай? Республика Граннары булана булырыңаңы кылдыры колор биеге межведомственная комиссия дем бар. Эп колор министерстволеттен тустак министерстволеттен ондор сыналы деп айтылган. Ондор келенне көмүскүлөр ыталлар бияга проектны балтурор деп. Пичибарны тух онда же улахан баллах планы же координационный совет кеде маһарат. Бибана бияна онда бу бияна булана именно барата бу фонд президентский грантов аналогынан барыга. Онда булана эксперттер бар булуктар бияга достаточно холовры республика утар сыналы эксперттер баллар холовры бу бросудет тахна бу татьяна лорор кине колкутук эксперт булар кыхтак. Онда опыттак кибет. Онда ханалыктары онтан же координационный совет планы медиа фонд президентский грант оходу где балтурурах бут. Бу балтан уехе албыттар граны лыхтара, онтан алын өттілері бұлар албыттар бұл болуына. Онкову планы бейіне барта, One Click Якутия портал нөмі, ағаз бата прозрачный бата көштетір болуы. Ату отчу озын өттілді қайдағы? Қайдақ ұлым бараннар келдер, түнірелер дұқатсыны олы бетер? Түн опсайынан гран албыттар, проекттерге гран албыттар бастан туран грант оператор деген болар бұлаға де ол қатшы берер фонд, ол фондыны кіттекінлер договор түрселдер, ол договордырға барта сұроқтара, тоқ отчет тұттарлар барта құрылы ғылдар, ол хамы ғылавны бұл договорынан, хамы ғылавны бұл білген документын договор болар, бұл гран албыт туынан, онына отын білен тұрар отчетін тұттараған финансовай отчеттен бар, онына бұл гран қатшытығар әнтүгіл бүккін бартын отчеттігін, онына біле платежна поручение, счет, акт, договордарын барта бар бұлықтақтар, оны барсам құлғыр тұттыраған, онына аналитический отчеттен бар, анализ күрдік соны именно информационной, бұл отчетті периодка әнтүгі үлені үлпіккін, оны бардан қартыс қалан, интернетка, қанық сайттарға, бұл проект туынан қанық ұры бүккін бартын стегенген, бартын сейсейлі ұрыяған, о аналитический отчеттен болар. Оттон оқылыбыра қайтықтақ та бүл көмге дейірі баратын лоққа келдер. Оны біл, оттон әмей фонд президенция грант ұлан көрді құбыланы қас үс айы бейт ұттыра бұд отчет. Ол отчет бұтын бұлаған әмей финансовай отчеттақ, оны аналитический отчеттақ. Оты өрінен керен бардаққа сүйдақ құдырғу. Бартын кемігер оңырын еқтаққан мероприятия оңырдың, отчеттің оны сайқы оған еқтаққан сөйіп лечіні кабинетті. Кәлі бар бұланы әпетіне әскатырлығы тақыдағы? Оттың оны ғынық әтекпетін бар баппыт, отты опсынан бейін некоммерческий тәліттер бүйді әшіндік тұттарын елдер, пока отчеттары оны фонд президентский грант әхім бір тәліттә постоянно яка диалогка тақсар, телефонның үйі, почтының үйі бір нар бұғарар, сөбелер, оны кендер именно методическай көміңір олар бұяқа. Эте қолуыра тетте ұсал данғы білейін жалар дейді. Тетендің күрдуы қолуыра қандыға мәтіне әлек, мен көп ұл ұқын баларауын, мәйқа ұтыңден кеме мәтіне тақсығын бастан тұрын әккейінен бұлығана біле пікірлі проеспіт ғанатын аға ұрақан. Онда бейі бұлығана бұл фонд семьяділі ребен ресурсыны кейін бұғытына бейі бұлығана Хүлбәбір районы кәрі еқтәк біттен. Ол оны тұм Хүлбәбір районға қаз әкпер барара барда тұрылан тұрыр, командировкаға отын инебітер сүрді әқатбәк өлек бүтін тұрыр. Онтон бүгін оны сұлыстарға бүгін хаджалар. Білеген бұлығана 10 хеттаға маға бұлығаннан ұлар ауыд. Онтон 19 сөбен үрінгірігі.
бланывут, он тон бүгүн эбе мутан тайтаттан туук түшпүт, заявка кийбит, он эти дук тон усанан был бихи бланыты блана районуру күчкө кабыл кылдым. Районуру хунуру кылдым, ара тоя кабыл куракка кыктыры хүдө албак, тоя ка илилерге бу ресурсны центр илилерге бар, колобора министерство бу дилерге бар, эксперттер атлары кама хаджалла, колобора горнай да тахна горнач ус булай, ки чаана манна бар уже. Болем блана колобора бу атын хытрак районуру бартын кабыл. Бу кудду булан эти бихи бу аспыт неделяга бүлү бүлөктөр бартын кенен кебип. Мин неттен хагалан, бу горная бартан хамам мы били были авторы бартан хаман кенли бит. Оно мулана биреги билигин улахан болхан тона не уравут. И кихинам мулана эти китенче сюз того хан тюет тетим дивитта регистрациян олдар. Оно биилга булама пулана жиннахти улалир тэхэр бен якемиеска организация лайп тидян оно билих тэхэр. Улла бета бүгүн жиннахти улалир хиджер вонна хорохта булама яна регистрациян бунун кахалвако олдар тилиндер яхпетин нада барусуде. Оно кор билигин чи билкама урхпетин бетургени гитем рахолар мин нехлигим хигер сахабалаганан тутох пун магару бин дивин. Отчан мин коммерческий тилите бухетнан оно гран хори хпунсепту туту болон хепта. Эмблана оно арыятынлык туту женнен көдөрмөхүн нада хеп колобалган тутамын жеңген көдөрмөхүн нада эмблана онда же наоборот бу культура сака культуратын ичеттеги халлары ити деген традиция деген колобора оно килдиренген проектын арыятынды курган отчону же бул балаганын тутулугу мүмкүн бар болугу эхиге каяндан жондор онно туура туухлуктактар Били ити ити бар болуп анда каяндан. Сен билген келер түймөк битигер кылгыс болгон ухаттан айтылар берип бит анан айтылар кетин аталарым кылгыс реклама күтөт. Күнегөрөчүлөр бит коммерческий сохтерлетелерге өйбөл тухунан биһеге кэрсети бит түмүктүр түмөрүптен бит манна көрөчүлөр бит ийталлар республика грандыгар инкуара кыттар дуден инкуата сохтерге гранд бир бар дуден ийталлар. Телефон президентский грант да. Ой, эти то сенен мосан то коммерческий терилер и пытта бала деп про. Энне була на холовра киндер бу коммерческий хок грандага кыттар кыттар хок. Кинде была кыттыктын сөбүлин предпринимательство министерство өтүндөн өйдөшө грандар барлар эми мана таханан булана атын грандар кайсы кала колобура туук кенер муниципалитет эрилеге районуга бээлер эми буддук урбаниктери өйүр программалар хүддөр бактар болон ол таге кинде кыттыктанлар отчогуна мен эбебинде атон опциянан некоммерческий терилте болуп атак булактарына билген хүддө болгон докторлен турар рос молодежь деп фонд терилен турар именно ичеттер өйүр бул манна булганы именно физическое лицо бээте кыттар ол бетер булганы одут састырга дылы ычет бээте бу рос молодежь конкурстарга кыттан бээтин били проегар кини 1 миллионга 2 миллионга тие то хотя бы эти предприниматели Бобота, именно физическое лицо, именно Росмолодежь политика, это опция Халадин, именно отчеты, буни коммерческие телете, то есть именно кинере белемнен, белингитен, отчека именно тух берер, хотя берер. Эмбелигин. Инне буллана уратта ден регистрация это дохух полан. Нунере эмбен келлин, ушуй проектах полакна, грамма но уратта ден холобура доход килдерин эмбегар. Үлөлөк булан үлө мостогон колобура ян бастын колобура шүп парахмакер болохун хеп каяхын хеп. Анан бийин келеле. Проектин ари тух ос булунада. Да, аха. Социалдык интернетне ос проект булунада. Анда бул Себеха көрөчү бүк тегерин истек кара истебит өтө кеханен. Эфирге тагыстыбы өтө кеханен. Өтө кеханен. Ярахан аган истебит. Мен бу бастын бүр плаж бекте. Улахан соосту каңарган баалыста. Бастыгы күрүп кылаан билдикти. 15 жылга келди бүтөм. Оттан эмеске жөнөм тир болан калды. 15 жылга келди. Истебит, истебит, эйтегин. Аны билген сен балайды кеңем тәтем. Бара тәңгәле. Оно мен то балаган тусту тусту апам багана ба. Кандык нехилеги? Намуга. Намуга.
Цеп махтал ренкел бикер ханаган листвикер. Дети, эти ник утюгенге. Эти, да, это вопрос полонья тех ханада. Холовро бойгера кайсхара биехами юр грамм бар. Холовро чельтуругу пропаганда лахан. Холовро кихидарубу этан харастахан кенигер. Оно хептибехин хеп холовро ти жонно хергенем тивиндиен. Оно кине басетан тети марене пипитен кудук кеминскетерили бухетнан. Регистрациялана надо. Эбетер булагана холовра кини билим бейте регистрациялана кыгы хух булагана намулуғыр мен билебин. Үдде бағни комерсия организациялы балдар. Олар нөңгі проекттарын ситерен оңыран берендер холовра кини кіттін хэп. Отшана бейхет төбедеттен эти именно жон тухугар оңыхолдар туха бейхе ебіл берек бұтын сеп. Оны эти маран этен хамбын күддің конкретно балаған тұтуға дейін болматақ. Именно кине проекты нари атанны кайсхалан холовра жонго тухала холовра бу кинилдар дробиолорын харастаахан кенигер чол туруп өттүтүгер пропагандалаан түтөхүлдөн. Тера билген Аллах кылгыс калды хеп онно түргөн хосту хуридыр. Кара бюджетни тел түлөхтөрө проект сүрөн гран улун үлө итектерин сөптөдөн. Сөптөсө. Туспа фондор баллар. Туспа фондор баллар. Сөп тостарга тостен эти били гранга итектерин сөптөдөн. Бар. Итектерин сөп. Сөп, аны тұрам боллағына, қанна тиен бігігі сұрия біті білсе біті, қантын сөбе ала біті дейін. Адырын хараз ете айықа, Курошова. Әбілейін әкранын көрінлер ауыт бұл білген, аға. Курошова хүббет дүйет, хәттіс әттәс, онына тидді қатына хәттіс әттәс барды бігіне, атын ресурсына сынтыр, онына тидді тұрлағат, әбетір бұлағына проспект Ленина отут, 200 нөмірді ақ правистуы дейті, үйіс әтәске Министерство молодежі, онына кәлі дейтірі бігіме көмілі әрдіқті. Ұғыс алдыңға қанның ғаджалары қайдық болып дейділдер? Ұғыс алдыңлар білген ұттан район кейінгер үләлілдер бар оңға, оның үлілдің білген бөпі болақтақты білген. Атайте, әлбәк кейі адырығы етер әбіт, оны бейі адырығы көрдер олар обыт, көнді көрәшілер бұт, маңны көрінгі тиенгет, көмірсіке соқтелілтеттерін әңгет, көрджік бұ нәхілекке бәғат олар әрегеғатыгер туғалақ дебіт проекттергі толыққа керілдірігер, онына бұт әтияны көрдік, аны бағар көнді көрәшілерің Бігі күнді күрәшілер бі беребетін салғы бұд, онына ұлу күйі сәтті 15 сылын көрсі арас әлбәқтірәхінлер баралылар, маңны күйі волонтердіреме үгі сөйленің үйталар. Оны тағанан Саха академическай, драматическай театра әме ұлы сүгіттен солталақ спектегі түру рәхіджар. Ол білімдені кемегер, мен берділі ағым Жұлыс Иванов дейді. Дәрі тұлы еқі берем. Қалбан ұлтың бұлатын әйінскі артынан Саққа академический драматический театрптан сағалды бұд. Бұл маңнам ұлу күйі сәтті 15 сылығар аналылақ сандарыр сарыл салаттыры іспіктек. Бұл ұй 14-15 күнігер премьерата болуға Дмитрий Наумов пьесатынан. Етені автор Дмитрий Федосевич Наумов, прозаик, драматург, Минат Варгентрар. Өтеке әне. Бағалса әтері, бұл пьесаны қаған сұрып күні? Тұм мен бұл көрін. Көрі хайын әттанылға санауы мұнын көрін тұтан сұрғаны сәрбетін. Антон бұл театрға Анатолий Павлович Николаевқа ербетін көріне күндері тұқ күрін. Бұл өрелені спектакли дейін болғар. Мен өлімден қара бұрысты өйлеті болғар. Бұ әйеқі маңында көрді спиттері де олай бәтір бәйін орып бәрін бәрін? Мен, соңында дәкіне, мен бұғырым таварығым, аға таварығым, Николай Алексеевич Настахов дейін бар әті әйбі тұраны. Кені, олығын, кені жоққатын, кені ұңағар, Иваны көріп, Чичақаптың сүйден көрім барын, ағар өкен, ол ұнтың сана бұлын сұрый Тәргенлер әстейлерінен бүппет аға. Кені білігін де бүппет. Жоның әлбәкі ханатын әймір. Онында кені оңыр бұл көріп бата білігін де бүппет. Бүйті табыр оқа бәті тұра. О көйі, ұлу көйі, төлі бүрін бүппет ағын. Ол дейін әңкөйі, ұлу көйі дейін әңкөйі.
А то, бу спектакль режиссера Руслан Траховский был, манна ен бу репетиция хаджан кюраванди, билигинеме бу репетиция алтан арчаски бипита, манна хайдага янана, бу репетун режиссер бартын хердер дуалитар хорох сирин бухан бейте көрүтнен оңырбутын. А то на режиссер дэдден билигин он наш Шекспири, хайда бахады бутан на бату ол. Мен, бұрысты, пьесатын қайды барын сұтықтың қапынан баран, бұлыны құрылғаны көрін баран, мен ақтан астым. Мен санам бар, оғынан баран сұн, мен әлбәттік бәрі құрыл бұппын кілдер. Бұл сөйіна қамсаны, дон сәрген өрігейтінен түрендер сұтын. Қонан дейді. Антон, билинги кемге биеге ордук кая кайыскага литератураны агар кахтанымты, онна биеге хайдах суруячылар гана дияуды билиген.
Онна күндүк орачылар бит бәгәт тоғам ететелек, саналақ боллақ қытына, саналарғытын сұриярын бігі бу халбыт түймәктер бітігер анығы кем литературатын тоғынан кәпсет екпет, онан бігі кәпсет бітігер қайынды қыттығарын. Санатымын өсеті көл ағыз 910, түйеді көхісет 19, сүрбекке 612 ден бігі ватсапыт нөмірі. Онна бағар күндік өрәтчім ән әдер кейі білген кісті саба айар таланың ұқтан сұрыяр, қоған, қоғуяр, бағар тоқ әмәд рама болын, пиеса болын, кәпсән, сәхім болын, сұрыяр жоғырдақ болаққына. Онтуеген ән сатыған аныңар сахары сатыма білеген бұл ұхабыт конкурска ән ұтанғын бұл сияска күттір кақтақын. Бұл тұғынан сейхілі көпстен бүйген бейге студия бұтығар жа әдер сұриятшылар көлжіттілер. Бағылысына керемін. Керді бүйт. Махамында керемін. Дөкейінен. Білігіндерімен ол күрдігі өте Елизавета Мигалкина, Россия сұриятшыларын сойуғын челені, Гаврил Андросов, Сахасерин сұриятшыларын сойуғын бірсідәтелін сол бұйатшы, Бұхірбеккес Республикетағы әдір сұриятшылар сүбемінектерін терер бөліғын салаятшы бұғытнан білігінлі лігіддер. Оанна әдір поэт, Сарғыланы Сандар, тыл күхата ерхол бұғы күттігілаға бұмен сүбемінектер Осының білеген сұриятшылар төхі білелері етенінде қайдақ литература ғордықтың әдейлері ғар, онына үйтегі құридатылар, ол үйтегі көріне ақы. Қас кімген ағаған ұйылған? Бәдем ағая құлайыр. Қолы бұр? Бәе құлаған? Екке, үс. Аттан сақалы білеген сұриятшылардан кеме білеған? Білегенлерден дөйілі ұрқы бартан. Білегенлерден? Ау, білегенлерден бәппен тоймалығыр әптен бір дөйті лақтым дәуін. Ата бұл сақалы айымнелардан, ата сақалы да бұл бақы, осына қандың айымнен ағыр күн әбілігін ордық? Бәппен, ау, ақпаппын. Тауға ақпатын болу ой? Та телефон бағытты. Әлбәк кенеген ағы. Ата сақалы қас кенеген ақылы бұл? Ой, сақалы кенеген ағалек біл. Білеңге сақалы сұрайшылардан кемеме біл аңынды? Ох. Ақпаппын әкенеген. Тауға? Сақалы? Сақалы ауаны чалы. Қас кенеге да. Үс енде күдік. Сақалыны да? Ну чалы енде пай. Ата ақалы? Ақалыны там бидемді. Ақалы білеңіз сұрайшылардан кеме білеған? Білеңілерді ұлген оғы. Онына үйтем әті үсі. Қас кенеге нәсіл қағаған ең? Бір екке. Қас кенеге да? Ну, получается, где-то 30. Қандық айымнен ордығы интерерген ағаған? Ораны Наполеон Хилл, вот, например, Шварценеггер. Товар спор білігін бәлік тегім мәне. Кенеге тілаған еған? Аға, товар спор бірақ тегім. Ата сақалы кенегені тәе ағаған? Сақалы ауық жәйені тұққа. Тоғо? Тоғо да. Ата көжігі ағар мұ оған жәйені тұққана. Біліңге сұриятшылардан кеме біліған сақалы? Сақалы атак біліңге ауық. Ата көңіз көйін ұрудақтаға Сылға қас кенеген ағығаны? Пока Асқылайчыз қағатшыма так. Мирина Хлоппен. Ато қандық айымнен ағырдық интерерген ағығын әтей? Мінді. Мен бүгін детектив әнде пайлары, фантастика әнде пайлары ағатшым. Біліңе сақалы сұрайатшылардан кеме біліған? Бәпіне. Ато сақалы кенеген ағық бапын етінді? Ағылыра қоқын ағы. Тоғо? Бәпін өттін. Меға үйдірбір өттін жәнетті қадағы ғырғанаға. Тәнна, білігілеттен, ұлғанын білігілеттен. Ата бәң қайдақ қабағына қайымнені, ағырген әбілігіне қайдақ қайымнені? Оттан хақалы ұсыран әйімнен, хақа әйті тұқтан ағам ұлға, әйімнен өлі. Ау. Біліңе сұрайатшылардың кемеме біліған? Ау, к сожалению. Оттан олық кенеген ағып бақын, тоғы бұл ой бұл? Та интернет еген кәлбетті. Интернет ағыр орды кенегеттен? Ата интернетка новости ағауын. Астрахин ағауын. Ойымызқайда ағы біле өтті. Ата білінгілерден? А, білінгілерден бәпіне. Қайда қайымнен ағығаны? Онычылы ағачым, ағыр бұл оқыны. Сұриятшылардан кеме біліғаны? Сақалы сұриятшылардан? Егоров тені, полковник, милиция. Оны төбілен ағы. Келемен әліне оғын. Олық бұл бұты бұрыр. Чоғынан бұл келемен әліне оғыса емені өбілігінде? Оны ға. Антон, бәйін сылғы қас кенеген ағығаны? Де, үс болыр ол. Үс кенеге. Сақалы? Сақалы үйден ағы. Атан ұтшалы ағыған? Тон, интернет қаулы. Сылғытын мүлбәлім, онтын таққа үрбәттен ембеғын. Ата сақалы кенегені? Ол, сақалы алық ақпақпын. Тоғо?
вот он бильбаем, когда интересный, от интересный, алданы, когда найдя пенарар. Не лугновый вливе. Кими? Лугнов. Эти города, короче, без налары нет телер. Эти бу Шварценеггер, кинет на тута ходжан, давари хер блях тирол хангат не те, кирах сихит тимя. Эти хата билигин кине хаха агарм хохтидде. То было, я натер. Дело говорю, эрки будет на галаре. То кине агарм хох полла бия хаб билигин, билигин литература. Тон билигин тон литература сайдтигар рукку крудуга тон суриаче хуруйда кинегате тангаста танганы жонго хергега тарканар болбатах. Билигин кыхтах кейким барар кинеге тахтырен сөп. Индегенен сүрдя галбах кинеге тақсар, онытон көннелі кейі таланыларгар бір бастықы ұстық онны ескүр, сөптақ үшігер литературын ағын онытон қолуыр түбейек ары италан көрбіде ол кіне қайырақ тұғы тұғыры сиру отту историетігер сығаннақ тұғы әветер көннелі бейтігер сүрі бұқ қоғаны дұғы болдағаны бұғы Антон болгана, кисетинен болган тан, шугай аймне тагастагана, хлор бу телевидениенге болдун, интернет системлеринге болдун, кахет журналинге болдун, чөйдик жон серге билер гана кине куган үтүр гана тан билин реклама эте болар, реклама барыктах. Оннотон хлор бир ол кихиду эветер кинеге кахетин дуу эре тахаманан кылар ра устук бахлах целая индустрия тон хлор кустях для варихтах влади. Эх, натир хедек, гитер натир. Тон мин сана варите и так петевит жон обсенен прозане эттилер бахлах уксе, не маннек агар кинигеден. Антон хлора аннега паятреден и петрете воллар. То саяну ким билбете хлора. То хлора кимда кимиде билбе пиндирде. Ано хеде харе. Он нача выборката тох урате хаус атон хаус бахлах тон улак кен хаус полете воллади. Қадыра ақпат жонлар әбіт. Олады кенлер нүшілі де ақпат жонлар әді әпетті әтілерді. Оты түбі әк жон бұлақты? Икі кенеген сұлға ағып тілдер. Діндік бол бадақ болды. Ағыр жонтон қолғыра бейін хүрбе кенеген сұлға ағып дебітке хақалдыптан әмек мере атты әді әді Обсенен, Хандик, Бахачалан, Кардакка, Бахачалан, Атакка, Бихеге, Билиген, Бу Билинге, Кем Хурьячилара, Бу Эхеге, Хурьяхи Джорджон. Кайдах, Хайсхага, Хайдах, Аймилар Хурьяхтах, Каты, Хурьяхтах. Тебе стан хуриягати, он тан хуриягтах поти деньги. Хуриягтах поти деньги. Говорил, что были вопросы. Тува галларин кадди бити, иксун тип чатагар кеди кадер честно, кенот не нетаха мейнстрим, мейнстрим ден тул бади. Массовая литература хо. Ага, обсейнан блин, анде ду литература тигар, мейнстримовая литература кюске атига варатурар. Хеп, хол долгуну бигиттен иддир булохторан хеп, олараре бигахим бир стиль, вкус ден эдубилер бар булохтахтар. Литература. Бәбіт тіл бұтығар. Білген аңдай дүгәте қолыбыр культураға, искусствоға сұқуының орачу Европа, онына Америка. Білген тұрар. Оныттан ол онына болдағына қолыбыр бағар бігей онық Токүйдүрға тейбіпіп болу олғынан баран. Мен көрігі бар өпсенен, мен өрі көрігі болды. Осынан интеллигенция, қолығыр Арасияда интеллигенция та бәлерін, ол арқалы дүді интеллигенлер тәлерінен культура түгер кенлер тұққа мұғырданыға кәлін тұралар. Саңа оның тақсы бат. Оныттан бігі қолығыр, ол әйгеттен де білген Азиян тұлдан қабылдан тұран әрті кейіне болуын, искусства, спорт көріңер тақаларыны кендерге литература ме күйіскі қайдар. Новелеске лауреаттарынан көрдіққа литератураға ме кәлін азияттар әлбәне әлілер. Оныттан бігі қолығыр кендерге туық тақсырын, туық соның барын, қайтақ сүйрен барын үшедік бүлбәкке бар. Кейіненен әрі қолығыр те кәрейске кейіне жанрдарынан, әрі жопон те аниметінен әрі ұдымағалтық түнісі бұл. Оныттан ол кендер дерін өттігер қытар ол искусстволары туық қамсағанына барадарын үшедік бүлбәкке бар. Ата қолығыры, әте классик сүриятшылар бұтылын көріп қаде, народны хүриятшылар келілер бұл хүриер кемнерігер. Олыққа бар түгеннері, олық күхілғатын, бұл жон білеген келілер күхілғаларын ұртар айымнелер құрыдақтыр. Ол оның бігігі білінгі кәмметін қаддағыра сәтері үрді, келілер ол білінгі кәмметін ойулы үрді, өссебетер сөбелер амалы үрді құрдық айымнелер тақсықтырын сөтті бігі қабілеген.
тақсықтырын сұрады. Тақсықтыр дағыны. Оларын дүнік бұл анығы кәм бұл тұтынан бүгін болы тұрар тұғынан да. Құрылылар айымыне. Әйтекене 10 инсылының актуалынай, әттен әндірігіне болу. Үйелек болбат. Аха, үйелек болбат дәне пәппен. Бұл хіппіліген кене актуалынай болбат. Тойықына, тұқылы бұра... Онтон билигин эти биохонислардан сагалан бешат сайдыгыттан онтон келин бу ханга тынчахыл сагалныттанла интернет сайдыгыттанла билигин информация сонун карыты хок барды төһө багарар онда ки хадан үшгөйинде куханда илен улбакка онда би кулур ки өйө ханат онда белеме хок болду немесе онтон септех тухалагын сүгөйдән алар устук онно кулур эти литература интеллектуалны дирин интеллектуалны көрүңнөр онно Олин үтүрүктерден күлүктөгөн төбөстөр дигенден сокпо бадактар. Биле холобура кинематограф бар болбутугар театр уже надо тагох ден эти бар эди. Олох хим бир күндөрөгө. Билегине мен төтөрдүн билен кине урдук үшүй болду ден таган. Э театр үшүй болду ден таган. Театр холобура хим бир бар, хим бир нах өсө үндік искусство бұл. Отчатуғар бұланы литература ден күннәғіні кәпсі қоқтақ, кені маның үйеләғі Оттан нәтимен дәм сынабын. Күннәғін өңі үйелә қәті еқті. Күннәғіні фиксируді бұлайды. Күннәғін өңі әмие деқ. Татьяна Баскычынаны қолабыра, білеген қолабыра, ете арға, ете мейнстримовай кенегедері рекламалыр күндіге біте болдылар. Учутал күндіге ден сәйінен барағы әтілер, ебелеген жон, де, қолабыра. Бұл білен кенегенен тақсывақ қағадар. Тақсывақ қағадар кенегенен. Чолбонға қасыры нөмерге тағысты. Чолбон төт нөмері тақсывыта, онына чолбон сайты бір. Ол чолбон нөмердері барда бі пүттері. Жанны білеген кәлірті мәкпетер, текпетер ол тоқты ғуынан әбіті, онына ол чолбонлар қантын болып дейді. Жәрі бейгі қылғас реклама тоқты ғуыт ол кәлірттен көрсіп дейді. Бейгі күрәшілі біз саналырын үлестелер. Бейгі сүриятшылардан сая Михалеваны ағабын классиктері барыларын ақпытым, далыны барытын ақпытым, жікті саз күрдік, айымне айылы әлік бұғылақ. Оны білген Лукинова ақпытым ден әмейінте күрдік каналырын тәлілер. Мен санавар әдір үтті сақылы үшігеді білбәтеттен ақпат неғанымын ақпытын еғін іс қоғының дөбет. Ол аты тыл солтытын білбәт, ол мәйіп болын сөпкен. Ете тәуір тұлбытын құлабыр жейгер тұтылпыт тәйін анығы сайды тетіме тұлбытығар соғыр. Құлабыр бұл тұлалыр әйгебе барыта нұтчаттан да келбәт бол бата. Англиске тұлттан, бұлыргі грек, рим төріттәк тұллартан өскәбіт терминлер де. Ондағынан бе ол ханға әйгеға бәбіт терминлер біт өскүйліктер. Ондағынан бар кәл ден онына дағағын аттары қалар тұрттақтар. Pas kerjakan ini kan, kayak cara seterang biru, cara biru kerja sudah betul. Orang bukan agalar gundu. Itu pas kerjakan, pastan sebab banyak kaki Allah. Kalau betul dari hari asal sebab banyak terus sebab biru sebab banyak. Nonton kini allah ini bukanlah tuh kepse forumnya huru buat suri telah bertak tarta betul. Itu kerjakan. Nonton sahalan cuciyan cuciyan erba ilah paikis erda er cuciyan kasta meta ulartan. Әті сәйін тағар бұд ұшудал күніге бұл бігеге бұл ғаннал ұраджан көліуіне бірісті бейтілі осколаға үлілі дейін баран, тұғы аға көліуіне, әдір көліуіне, әдір спесиалис атын нәлек кекелен көрсір қалқаларын барытын, құрсынлық онына бағар бәйті аспыты дұғы жонтан істебеті дұшығы бадық, кейі ұлынар күрдің кердер, оныттан білігін бір бабулақ, ұрыт-ұрық күттен бабулақ бұл ағы, үйірінәтке оның жүдал тапталылара. Көстер онына бұл үшудал қыз қайтақ бағарыны ұлара. Этикер білінгі кем көстір бұл ағы? Этикер өтші метер дейхолары Виталий Горов кенегетін ағатшы бұн денде. Этикер жүк бәйтін кемегер сілезевчілін үлігі жүкке болбұт бұғыланы жың чақшетік бары, о жың болбұт олаққы түбәлтені кепсер бұл ағы. Олаты олаққы болбұты білеген сұруяқ бұтын ұрдық жон болғойу оғада. Холовыртың білінгі
кино холобур Россия литературанай эгетигер кирде Арсениев атнан трутне фолохтавут литературанай бремиетин лауреата болла холобур кино манна шүйдік хака хэрэгэр ағылыбакка турар. Кино айымналарын Джон Сарга ағара болар билинге олоқпут кахалқалара психологической ымпыктан, чымпыктан олыш шүйдік сурулла сылжаллар. Дене тебин инник умнуга эти реклама жонгот таркаты пропаганда тибет эти элбек инник кастохриятчаны эти көлөнө хриятчаны бүлөн сылдар. Дигинен холобур ол оннук элбек информация хога боллар бу сөңөрдүлөн хабут бу жондор ахтара аттын эти. Сеп көрө чыгып тердетлер истен ки бияңын ара алло эти эки хана. Истебет эти эки хана эфирге дагысты. А эти эки хана. Здраво. Бүн була ток керек на он. Дүкүскө көтөрүп сабы. Билинге хорясына кадар билинге олого хатан арыен. Билинге була турат түгендери хатан сурап баттар деп. Этери кадар болса. Билинге түгенди дигинде. Аа, билинге болот олого ток болтура хатан сурап баттар оли. Ки интерьерге нахпат. Бурда этер таптал туһунан эвитер болур ки туһунан хатта ара хатан ари баттар темана билинги боло турат темана олигин бу эм билигин боло турат теманы агыр көсө билигин да аха колу бу виталий куруп сурья дише байдык бете сыджыбы токторун се байт гарян сурья сеп мактаалар эң келбеккер дете ханага бу көрөтчүгө мен антолий совсова агам баран се биде токтан көрөргер Сибелемете? Анатолий Слепцов. Анатолий Слепцов. Кине тус па кинеге дилер? Кине канны кинегетин холор кесип билер. Кине кустуктарда? Кустуктарда. Онна кине холор бастын кепсендер. Кине бете медик. Онна холор өлү оннолох икерна хедимин. Холор тогон сылардагы көлөнө кие кайтак бедин солун булун мотун. Төхөрө онна корат икердигар айнан кабыт көлөнө бу көбүн ду кеспепүн ду мен чатым төхөргөр төннө ду төннүмө ду ген өддүбүлөр. Хотоон сыларда хло идеология хылдыгар бу хлоор мен азият средах ки жигне Россия гаратенин бүтүн кайтак санын кунсави деп курдук усту вопростар гал бүгөр уруп көрүп Россия ага деп деритин үрүң батинлерин тарыян сурыяр. Эти Елизавета Блинк эти реклама токтолордук буну чыбайты кеттинди. Биги народ литературны оңуруктак ту литературны народ оңуруктак ту ден. Жахатын чылыттинди тине хетерин берер эти кырдык биги литератураны өтөтүп эжөнү өрөтүп бүттү жон биге надиярындар литератураны. Эти билин эти рыныштайсыган кадан калла ди. Олин. Эти мехеддир бул. Эти мехеддир. Хеп. Эти не эти аты бут. Министрим ден тугуй эти атыга камагатык барар чтива просто дигет така ди. Чылыт така хеп. Ола та биге кинилер көнтөстөргө сетилен ол атыгер камагатык бардын ден күннөгү интерестерин тарттарар айымныларын хурыян берен эктак битту эбетер хурыятчы хим бир үйлэгэ үйлэккэ духовнус кэдэк такту ден ыйылларыга келен ыйыллан турар күдү болобут э бити бити де бити бар талпа воспитывает ахада дуларга ол приоритет хурыячыларга ага отеги бегит үйлэгэ ахка россияттан көспит Евтушенко тен турар поэт россии больше чем поэт вот а вот поэт в россии больше чем поэт Холовура саргаланы эн бен хоханылгы хүрегерен тусунан бен ийин тақсыр дуе бетер кемері ақтын бу хоханылын юрендин денің орын. Аттым бастатан туран белден турар бәм ейілер бейін, бәм тұрыппун хүрегер боллам де. Ол күнін баран тұн менеме бу кем кейте, бу общество кейте боллам де. Олата мен холовура сурян қалыр бітім бағар тұн тұқ болыр боллай де. Күлүгө туга отражение деген болор да болор болла де бир эме кандай мандык тутан каван каалларын кебер боллам де бүгер аты билген кими кара хурябын деген отуна мендик бар булачы колбора те ыры хуруттар алдыр де ондон никтечилер тамандык мандык проблематикалар мандык темалар ондук сурагын деген отчону тун хурячы аха колбора эге бегит тугунан Соллах и стах урячалар гетчи. Холор говорил эн бу историяны урдук жолан үчүбаты жоңго тетердер. Кимден тикиниге бит аты эти акпытым доллох төйөн аксакалла били калын таска. Томту тутам бот. Эти курдук эти быгыгар эн билинги кемге хөптөх детеэнтерин курдук ырынакка бу жоңго барар кинеген хур жокун хөптө.
Томту дардыгын билген лак кейдим тыкнанды гаджабе. Итибар. Ох, атыгы ох. Томту дардыгыны бот мен бе ме холура ақ бұтым, өссе өске хе холар санақтым бұтым ден. Итинник холура білейм ұмсығытан. Ол ата кейхе кірджайнтырын күрді реклама тенні барын нады бұқылақ. Холуры мен бе ме көп сайтағым, деп өкенеген ақтым. Оны че олар сары радир, олар салар, онтан не салғы бар не әрі бейді. Холуры че Виталиян дұр, кем кенегеті, Игоров кенегеті мейті, жон көп сайынеттен, оны же білі әрі ағыр күрді. Ол ата бейге четвір литература бұд, түмі күрдігі әттіқ бетіне, қайда қайдық тағы? Мен ғана бар, үккет түнен қайдық тағы бір кемге, қамдығаты дағыны қаябаққа. Бұ ағашы дәндірейін, тұқтым болары. Учеттан ұлық. Оннан құрылары ме құрылы не ақтақ болады. Ағатшы көрігіте онна үрдік литература дұқобынас үрдебілдері біргөті бәсіқтан әрші дәуір өскер. Вот. Оны үші дәуір өскетерге қайдақ бола бұдай? Олата үлі қатам нақ ағатшы бар болықтар. О, бастан тұн үшілді күрі қанады болады, тұн ағатшы көсте болады. Айымның өскері көріме. Құриятшылар үшілді күрі әлекті әқті әрі күріске. Білден тұрар. Үн күріске түспіт ардақ бен нақ болыр болады. Үн күріске түйекті ардақ. Өтші бен бар болыр. Кеғот жәчірейір. Құрам бұрғы бол баққа, да? Атын, ол күргене орыр бұлдағын де. Хайтта қоңырағын еттін тұлы сайынларын, тұлы иттен, әті қарыстан, олата өлгі оғы тұлға итілен, тұлы білен де, үшін ағатшы бар болыр бұлдағын. Тұлғы беріметі қоғы қайдақ ағы емес күт. Жегер етілінен аңыры, жегер кенеген ағы әріпті. Ағы культурата киректе ошондук агыр хуру ярып чаттыр экен олаен кола бир хебе мен жака келин жаханат се мана ителлердин ханаларын этелдерсеп ителлер хыйкыр сахабтылын көгөлөккө пропагандалык ханады жиллер ну чылы берте сылжын төрөбү тылгы таптылы хадда хөс кете кысөбүдөн тыл бүтүн мүстеренер бүтүн эдер жан саналары көрдөдө анын кайдагын жанкетик Бастан тұран бігі тұл бұтын білікті әк біткен әте көрәтші біт сұриер, сақатылын ұғынырық қыден. Білігін сұриятшылар әйімнеларын ағы ұларын бір еметі сөпті бәспәлгені мәні үлібәй сұриері әлбәк, онтан кейі ағы қсанаты кел бәт қолу бұры әтті оны сылыда оғыны сұриер, олығы соту әйді ақ әңгенген. Тіте басапның поэзиян әтелілер бұлып. Білеген кей бар тұғыруен бағарарды. Әлбақ кей үрерге қолынар, тоқты, қасы дайыр, нұрабаттан сағаланан қоғанға қолан әте әрі әлбақ боларды. Еті жонна мен аға бұтыды да қолығыра. Бұрып қолығыр сензура бары етіндіктері ме ұрасты. Бір әтінен идеологическе ұрастаны ұйтар. Онтығыта бағар көзік мәйдіңа қабеті болу. Олғынан бары нендік этическе, культурна, историческе чақшыларға әме үлілі Мәні көрәтшілер бет айтам бардылар, тұққа қаны тие бітейден, сүриятшылар союз сиястерігі қайдақ қытта бітейден. Дәтінді керек қара бітемек? Бұл біліген сақа паязитар, прозатығар сүмердәхіне бітерді біт. Оғынан бұрынтың бұл тәрияр комиссия аяр құтта жаңға түңгілілерден бары слоген тәрия қаты бітін. Неген бігі білдерілер бітін қолығыр есияға, сақа печатқа, адымдағын сайтырға тағартабып бұд. Оныттан көрен болан ағықтың сөп, бігі әдерлид сабаш көмейілті үшкі рудиян поштаға сұру еқтың сөп. Әсі бі әдерлид поштаны? Әдерлид. Әдерлид. Әдерден англискеді ұлғады. Ол оны нұтша кеталылар, оны қағаңы деру қатып? Бігі білігін болан нұтшалы тұллаққа, құтығы ғайғы саннағы мұқтар литературалары гар, драмаға, оны оғы литератураты гар сүмерді әмет бара тұрар. Оны ғыдықтарын сөп, сүрбәт үйгіл ағырлы. Құлын тұтар? Құлын тұтар сүрбәк үйерді. Антон Сиеспет қағаң? Әдір құрғаятшылар сүрбәкке сүбә мұнияқтара құлын тұтар бастығы үйкес күндерігер болу. Мұстар. Мұстар бастығы үйкес күндерігер болуға. Оты біріс тиғылақтан кәлем барадылар, оты біріс тиғылаға әдір паяттар кенігәрін сұрақты. Бігігі ол сияскәнтен немей кәлен көрсетек бұд, күнігөр әшілі бұл бұғымта тимақтына бұд, кенігіне ағын, кенігіне сірген көрсөқілер.